Zanali pa 16 June 2025 tinaponya pano audio clip ina yochokera kwa bambo Ali Mwima. Ali Mwima amayankhula kunena kuti akuyankha mabodza a Cornbury Mtanyiwa ndi programu yawo yankhanza zaona pa Limpopo FM. Leronso tafuna kuletseni kulankhula kwa bambo Ali Mwima amene akufuna kunena kuti Abakili Muluzi TV ali ndi bodza la mkunkhuniza, ndipo nthawi zambiri akamakamba nkhani zawo akuti amakhala kuti akudziko lawo. Kateri kalimodzi pano panyasa voice post voti chifukwa chani Ali Mwima akunena kuti channel chochoka kwambiri pano pa YouTube Bakili Muluzi TV ali ndi bodza la mkunkhuniza, ndipo akamaliza tifuna kuti na Malawi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Mwaswera bwanji a Malawi kulikonse kumene muli. Ife ndife anyamata a Eastern Region. Dzina langa ndine Ali Mwima. Apa tabweranso osati chifukwa cha nzeru kudziwa kapena kudziwa kuyankhula ayi, koma kuti kulondoloza zinthu mchilungamo chake pofuna kuti tiziyendera limodzi kukana kupakana phula ndi mabodza mkatikati mwa maulendo amene tikuyenda kuwandikira ku chisankho. Tabwera pa nthawi ino yakumasana pofuna kuyankha kapena kuunikirana nawo Abakili Muluzi TV pa video yawo imene atulutsa lero, imene ikuyankhula zokhudzana ndi Honorable Dr. Tupere Muluzi, komanso tiyankhulanso zokhudzana Sulemani. Asame Sulemani tiyankhula za anthu awiriwa pachifukwa chongofuna kuunikirana chabe nkhati wa anthu a national imodzi. Zimenezo ndithu timakhumbira kuti zidakakhala kuti zimveke bwino, zinakatichitiranso ubwino malingana ndi mamvekedwe ake. Choyambirira kwatuluka audio kapena kuti video ya Abakili Muluzi TV imene akuyankhula zosiyanasiyana. Tiye tingwamvera pang'ono makamaka ku mapoint amene ife tikufuna kuti tiunikirane nawo msana buno. Zikomo. Malawi aliyese akafuna kutchuka amanyoza EPM. Achinyamata mbiri akalipira mundali amapasidwa ganyu yotukwana mutalika. Mdziko muno munachibwera mbiri. Joyce Banda mwachitsanzo akuyima nawo pachisamu sako kwambiri. Former President Bakili Muluzi ndi mulangizi wa Tupere pankhani zakugwirizana. Zana omweri ndamona upita ku Zambia wagwira ntchito palibe akumukamba. Chimene tikuona aliyese akafuna kutsogolera akunyoza EPM kuti atchuke. Akuluakulu UTF inagulitsa makampani, azimayi kubidwa mabere kuchazo. Munali njala yoopsa mdziko muno. Anthu ambiri mulamuliro wa Muluzi anafa ndi AIDS, kunalibe maerafi. Ndiye according to Atupere Muluzi zonsezi zimachitika chifukwa EPM akula. Ikupitilira videoyo komano timafuna pamenepo onena kuti ulamuliro wa Abakili Muluzi anthu ankadulidwa mabere. Zimenezo ndizoona, koma ankadula maberewo si Dr. Bakili Muluzi, koma kuti zigawenga za nthawi imeneyo zimene zimachitikiranso zimene zija kwambiri adali alomwe, zimachitika zimene zija Phalombe, Mulanje, Tyolo. Sindamveko maisidesi ngati amene aja mu dziko lija amene mu dera lija la tikhoza kunena kuti mwina ku Central Region wherever, koma zimene zija zimachulukira kwambiri ngati zimapezekanso cha Blantyre kuti ndi mmene mmapezeka anthu the Romwe Belt. Ndiye Dr. Bakili Muluzi analimbana nako kulimbana kwabwino, kulimbana nawo akanganya agontha mkutu amene wankutu kumve, kumatumiza apolisi akafukufuku amene amagwidwa amamangidwa. Mpaka na kunafika size yonena kuti iwaja akufuna kutula pansi udindo,
anaona kuti zinthu zimene sizidawakonde ndi zimene anthu amadulidwa mabere mu nthawi ya ulamuliro wawo. Chimene chidachitika ndi chani? Adaona kuti okay, mukafuna kugwira wakuba kapena chitetezo cha malo amene ukufuna zonena kuti pakhale chitetezo chokuti pasamabedwe, umalemba mbava ndikukhala mulonda, chifukwa imeneje imadziwa mbava zinzake. Ndi pamene adadzatenga opportunity yompatsa munthu wachilomwe. Mukambirano wawo oyamba unali wonena kuti mwina iwe akumvera chifukwa ndi anthu a mtundu wako amene akumapanga programu yolimbana nako kudula mabere a anthu. Tsoka ndilo pokuti wachake ndi wachake adasintha system, adamumvera Bingwa Mutharika, atawauza alomwe anzake kuti osamadulaso mabere kuyambira lero, ndipo alomwe aja adamva, koma adangosintha system chifukwa ndi mkhalidwe wawo oyipa. Anthu amenewa okonda za uchifwamba ndi uchigawenga anayamba kupha albino. Zimveke bwino kwambiri zimenezo. Pakuphedwa albino, mmodzi amene zidamunyasa ndi Awiniko amene timawatchula kuti the DC. Adapanga ndithu ndondomeko kulidzudzula boma la DPP kuti inu mukupha albino moonekera zosakhala bwino. Kenaka ndi pamene pankabwera ndithu kunena kuti iwo adatsimikizika mtima, atadzudzula choncho. Ndi pamene panabwera Mulungu atafuna kupanga expose. Pamenepa tagwirizana ndipo tamvana zimene zisangatsutse wina aliyense. Awiniko adayenda kulidzudzula boma la DPP, iwonso ali MP kapena kuti phungu wa DPP. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Abakiri Muluzi TV timafuna tikuuzeni pamenepo kuti kodi bwanji zimenezi simukumanena ngati mutakhala kuti muli ndi chilungamo ndi wairesi yanu. Chabwino, tikusiyanitsireni pakati pa Bakiri Muluzi TV ndi amenewa timanena kuti Dr. Bakiri Muluzi. Abakiri Muluzi TV awatu sadayitanidwe mkoti amuluzi, ndipo sanayankhulidwe china chilichonse chokuti amuluziwa anadulako mabere. Zimenezi zimveke bwino kwambiri. Zimene zikusiyana kwambiri, ndi Dr. Peter Mutharika kapena kuti Arthur Professor Peter Mutharika. Zinthu zawo zidawavuta kwambiri chifukwa mu nthawi yawo yokhudzana ndi kuti akutsegula msika wa maalubino, zinapezeka kuti ndi president woyamba kutchulidwa mkoti pa nkhani ya Modra case, amene adatchulidwa kuti ife kupha albino amatituma ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Pamene dzina la Muluzi mkoti mulibe pa nkhani ya mabere. Zimenezo zimveke bwino Abakiri Muluzi TV. Timafuna zimenezo muzimve bwino kwambiri. Mwayankhula nkhani ya kunena kuti atupele Muluzi ndi mchewa, atupele Muluzi chifukwa yonena kuti mayi ake ndi akuchani aku Lilongwe komwe uko ku Lilongwe. Zimene mukunenazo ndi zoona. Nawonso atapita Mutharika mayi awo ndi akunchewu. Uko adapita ukangofuna kuti makolo adapita uko kutyolo malingana ndi kuti kumene kunali nthawi imeneyo kupezeka ntchito zina ndi zina popanga zokuthyola ti. Mwayankhulanso za Dr. Bakiri Muluzi anapita kuchani ku Zambia. Sikuti Dr. Bakiri Muluzi popita ku Zambia anangopita kuti okha anangodzuka basi ndizipita ku Zambia, koma kuti dziko la mu Africa muno ataunguza azikuluakulu adaona kuti ngati kuli katalangwe okhazikitsa bata anthu atapyetsana mitima pa maliro, amene angakakwanitse kugwira ntchito imeneyo ndi Dr. Bakiri Muluzi osati Professor Arthur Peter Mutharika ayi. Chifukwa ngakhala adakapita Professor Arthur Peter Mutharika ngati amalephera kuyankhula chichewa, anakakwanitsa chinyanja, chiwemba kapena sizidakatheka zimenezo. Ndiye komanso kungotiso mfundo alibe monga inu mukudziwa amene mwakhala mukuyenda naye APM. Zimenezo ndi zimene timafuna kuti tikuuzeni.
kuchoka pamenepo mwayankhula nkhani ya njala. Dr. Bakili Muluzi tu sankagulitsa chimanga cha mwadi mage maiko akunja. Koma zimenezo zidali ndondomeko yonena kuti Mulungu adagwetsa mphepo za Eleminyo. Zimene Dr. Bakili Muluzi sana kabwera pano ndikupanga mphepo dzina lake Eleminyo. Alibe udolo umenewo. Mwina zathunu kumtundu zanuzo zilipo udolo nkhati umenewo. Zimenezo timafuna tibweretse kuti nkhani ya njala adayesetsa kubweretsa chimanga chochokera kunja chimene ankagawa anthu ena munaona ngati padali ndi maso achilungamo akuona zimenezo. Ndipo manena kuti Dr. Tupere Muluzi banji sana apange chipani chawo modiyo yanu imeneyi. Nanga kuda akakhala kotero kodi chipani chiso adachiyambitsa si apita muthalika awayi cha DPP. Ngati manena kuti ku Kenya anayamba chipani chake inuyo langizo limenelo ngati omvana ndi DPP lidakayambira ku DPP ko kwauza kuti usatenge chipani cha mkulu wako iwe pita muthalika. Uyambe chako chipani ndiye lidakakhala langizo labwino. Kotero kuti ngati langizo ilili mukungolibweretsa kwa Atupere zikusonyezeratu kuti mwangodana naye Atupereyu. Wango kunyasani mmaso malingana ndi ukadaulo umene ali nawo umene kukuvutani mmaganizo mwanu. Koma izo nzosatheka konse kunena kuti mumpange munthu akhale pa chipani chake koma chita kuti apita muthalika anatenga chachi mwene awo. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Timafuna tikukumbutseni zimenezo olemekezeka athu amene timakupangani Bakili Muluzi TV. Chabwino. Mwayankhula nkhani yomaliza yomvetsa chisoni yokuti anthu amamwalira ndi edzi Dr. Bakili Muluzi sana apange sevu anthu. Zipamene paonekera kuti inunso muli ndi bodza la mkunkhuniza zimene mmayankhula zimakhala za mapropaganda komanso wa Bakili Muluzi TV ndi munthu oti amadzitsutsa yekha. Audio imeneyi wayankhula kuti anthu amafa ndi edzi m'dziko muno osapatsa ma ARV. Zimene zima ARV m'dziko muno anayamba kubwera mchaka chanji. Tiyeni tingotenga ngati kuti ndi 2004. Kodi president wa 2004 adali ndani? Peter Mutharika mutikiti ya UDF. Nde mu 2004 ndimene yambidwa kugawidwa mankhwala a ARV kuno kwa Africa ulere. Zimenezo munayankhula ndinuyo Bakili Muluzi TV myezi zitatu zapita mbuyomu Trump atangotenga kumene boma atalengeza kuti iye sadzagawanso ma ARV kuno kumwera kwa Africa kapena kuti ku Africa. Zimenezo ndiye timvere mmene mudayankhulira pamene lero tikuona kuti mukudzitsutsa nokha, you don't have strategy. Simmazizindikira zimene munaziyankhula nokha dzulo. Tiyeni timvere izi. Bible linatchulapo malo otchedwa Gilead. Amapezeka ku Palestina chakummawa kwa mtsinje wa Yorodani. Chabwino. Mitundu ya Rubeni, Manase, Moab imakhalira kumalo amenewa. Gideoni anamenyana ndi Amidiyani ku dera lomweli la Gileadi. Prophet Eliya amachokera komweko. Chabwino. Mukalo wa Bible pa Yeremiya 8 verse 22 mfungulo wachisanu umachokera ku Gileadi. Chabwino. Now ku America kuli kampani yaikulu yotchedwa Gileadi. Chabwino. Imapanga mankhwala a TB, cancer, komanso ARV. Chabwino. Zina limeneli sitikudziwa kuti anaitenga pati. Chabwino. Koma likafufuza bwinobwino likuchokera Bible. Chabwino. Kuyambira 2004 kampani imeneyi yakhale kugawa ma ARV pa dziko lapansi. Chabwino. Kumalawi kuno munthu mmodzi amaononga 1 miliyoni kuti alandire mankhwala pa mwezi umodzi. Chabwino. Mabungwe amathandiza kupereka ndalama ndi kugawa zinthuzi mwaulere. Pamenepo mwanena kuti ku Malawi kuno anayamba kugawa 2004. 2004 tu chipani chimene chinkayankhula kapena kuti chimene chinkagwira ntchito chidali cha UDF DPP sanabwere. Soyeza kuti mankhwalawa anabwera mu nthawi yake yoyenerera imene kumeneko adakonza nkwagaira ma Africa mwanena kuti amapereka mwaulere ngati inuyo Bakili Muluzi TV yourself.
Tsopano tikudabwa lero mukunena kuti amuluzi analolera anthu kumaphedwa ndi ujeni ma ARV osapatsa khala ngati nthawi imene anali atapanga ukoko. Mesa ndinu nomwe mukutuza kuti anapangidwa Gilead 2004 ku kampani imene ya Millward kapena ngati sitikulakwitsa kutero. Ndiye kenaka azungu anaona kuti maAfrika ndi anthu osauka sangakwanitsa on their own, ndiye titenge mankhwalawa tikapatse ulere. Kuno ku Malawi zidakumana nazo mwachindunji kulikumana nawo pa ujeni pa udindo pali ujeni abingwa Mutharika mu tikiti ya UGF. Tsopano mukamauza anthu lero kumanamiza kuti zimenezi zinabwera ndi DPP chifukwa chani. Chabwino zidakatheka banja amuluzi 2004 anasinthana mpando ndi abingwa Mutharika. Ndetse pano anthu aja mankhwala anali asanapange ndi amuluzi adzikawatenga nyanja ngati mchenga kumapatsa anthu. Are you serious? Tiyeni tidzichepetsa mabodza ndi mapropaganda abakiri Muluzi TV. Zimenezo sizingathandize dziko, sizingatukule dziko. Tapitirizani timve kuti zimakhala banje ndi mankhwala amalipiritsa kapena amakhala aulere. Ndikuna pano kampani imeneyi yapanganso mankhwala ena amene alotsogola kuposa ARV. Chabwino. Monga mukudziwa amene alipowa anthu amabwira daily. Chabwino. Ndi Gilead yapanga Jackson munthu azibayidwa kawiri pa chaka. Potero samakhaso bize kumwa mapirisi a daily. Pamene una pano anthu ena ayamba kale kumwa ndipo akuchita bwino. Chabwino. Afrika zikuvuta chifukwa cha umphawi. Akuluakulu ngati ukufuna kupesa Jackson wa 6 months ndi $20,000. Mukaisungulula ku Malawi 35 million kwacha. Pachaka ma Jackson awiri akupanga costi 70 million. So ndizovuta kwambiri kapolo wa ku Africa kupeza chithandizo ngati chimenechi. Maona pamenepo zikutanthauza kunena kuti sangakwanitse kupereka mankhwala amene 70 million munthu wina aliyense. Zimene zikutanthauza kuti boma la Malawi silingakwanitse mankhwala amene akamabwera. Komanso manena kuti ma ARV aja ndi odula. Sanakatha dziko la Malawi maiko akuno ku Africa kugula koma anachita kutichitira chisoni kumatipatsa ulere. Nanga mudzitsutsa banji lero khala ngati kuti mankhwala anabwera ndi abingwa Mutharika. Ine mafuna kuti kwa maiko akunja apereka mankhwala dziko la Malawi ulere abingwa Mutharika akane kapena pamene munapaona kuti mankhwala ankafuna kuapatsa amuluzi ndi adakana kuti anthu awo adzifa. Tiyeni tichepetse mapropaganda, tiyeni tichepetse kuauza anthu zabodza. Abakiri Muluzi TV to anthu ambiri ankakutsatirani koma mwayamba kuluza direction chifukwa chonena kuti munalowa ndale mu chipani cha DPP. Izi tikufuna zonena kuti tidzauza anthu zoona kapena kuti zimene wayankhula dzulo munthu samadzitsutse wekha. Amene akubwera awa Jackson iwo manena kuti aliyense ndi 70 million pachaka. Inu muganza kuti olatatenga dziko la apita Mutharika angakwanitse 70 million. Mulamuliro wa mankhwala tozipatala amasowa, magetsi amavuta, zina ndi zina zochuluka zimavuta. Ndangakwanitse munthu wina aliyense ku Malawi kuli anthu over 18 million kumampatsa amene akudwala utenda umenewu kumampatsa kuti akakhale pabwino choncho. Ayi si choncho, sizingatheki. Zinthuzi tizizipanga chilungamo, ndiye chilungamo chake cha nkhani. Sipakufunika kuti tidziyikirapo ujeni amatichani kusinjira nsinjiro cholinga chokuti zina zake zitilongosokerere. Ayi zikufunika kuti tidziyankhula zokhazokhazo zimene zili za chilungamo mu nkhani zimenezi. Tipitilize timve kuti kodi inuyo chenicheni chimene mumafuna ndicho chiyani. Akusowa 500 yokuya tomato. Ndanga ipeze kuti. Amalisa kupeza 70 million. Sangakwanitse. Komabe Michael Olemera akufuna kupeza njira zothandiza anthu osauka. Chabwino. Azigula mankhwala amenewa ku Gilead. Oka. Azigawa maulere kwathukuno. Yes, ndiye pamenepo ngati adzigawa ulere kwathu kuno. Mufuna munduze kunena kuti zitadza kumana ndi president mmene chabwino iniyo mmawadera achakwera, right? Ndiye zitakumana ndi kuti pogawa ulere po mankhwala amenewa apatsa achakwera. Iniyo mungadzalole kuti achakwera dzinena kuti ine ndamene ndinabweretsa mankhwala amenewa. Sinu pawaire sipano pakhoza omakhala busy kunena kuti ayi mankhwala amene wachita kupereka ulere. Ndi mmene alili tumayela vitu awa amene akubwira anthu.
anachita kuperekedwa ulere ndesa makhale ngati kuti ndi boma la bingu wa Mutharika kana atenga ndalama za mthumba mwawo ndikumapereka kwa kuja kukagula kumene kuja ayi msamapange choncho kukulu ino auzeni anthu chilungamo ichi chimene mukuyankhula papachi ndiye chinali chilungamo chene chinasana kupatseni ndalama koma pamene akuhongani pamene mukuyankhula zonena kuti ma-ARV anabwera ndi abingu which is not true tn pamene tikutero sitinayengeze kuti muyambe zigolo chabwino Donald Trump awaniza ndalama ndiye musamale pomaliza tipereke kutenga kwa nkhandali chabwino. There is an operative imene kupanga run an online TV akumayicha kuti Akili Mnuzi TV. UTF TPP chabwino MCP chabwino UTM chabwino AFOD chabwino PTP chabwino mautenga anadza kulusida vechi pano mukatilipira maona pamenepo zimene zikuchitika apa zikuchita kuonekeratu kuti DPP ndi imene yalipira ndalama kwa inu kuti tsopano inu muononge image ya Akili Mnuzi amene uja simu yawo amene uja ndi lomwe inu nthawi yonse munali kuti osatiuza ife kuti Akili Mnuzi ndi lomwe pamene ife timadziwa kuti ndi wachiyawo nzathu mukadzamva kuthama pulani ndi zimene akupatsani ndalamazi kuti tsopano inu mudzibwera nkumayankhula zimenezi zili zoduka munthu oti anthu amakukhulupirirani ndikumakakonda kawairesi kanu ka twitiriri kameneka komano ndimafuna ndikuchenjezeni akakupatsani ndalamazo mudzipanga muja mmapangira muja kufufuza kuti izizi ndikhoza kukhala zoti ndikudzitsutsa ndekha izi ndi zoti dayankhula kale bwinobwino zidamveka kwa wanthu ma-ARV sanabwere ndi bingu anabwera ndi anthu akunja ngati mmene mwanenera apa kuti akhozanso kudzatimvera chisoni kuma Jacksoniwa anthu kumadzabayitsa ulere president amene atadzakumane nazo zimenezo sadzakhala wabweretsa ndi iyeyo koma zampeza iyeyo moti ma-ARV adampeza bingu wa Mutharika osati bingu wa Mutharika anakagula ma-ARV zimenezo musamana amize wanthu zitheretu zimenezo tipite nkhani ya Suleimani mwayankhula audio video yanu imene munanyoza Dr. Akili Mnuzi atupere Mnuzi ndi chipani cha UDF zinatimvetsa chisoni kunena kuti inu anthu amene mumakhala ojijilika mu nkhani zimenezi mmakhala anthu amene mmaonekanso ngati kuti ndi anthu achipembedzo chimodzi kumeneko kunali anthu amene anakayankhula kunali mneneri wa chipanicho ngati mmene adabwerera dzana muja koma inu munaona kuti iyayi kupupuluma kuwakha udyo nkhani zinthu chabwino tikuyamikirani kwambiri chifukwa choti mwapepesa pa tsamba lanu limene mwatulutsa pa masamba a mchezo koma chimene timafuna tikupempheni chakuti poti mwadzipereka kale kwathunthu kusonyeza kugonja zimenezo ndi zabwino koma pamene pali vuto ndi malo amodzi inuyo Suleimani zinthu zija munayankhula pa podium zimene zikuyenda m'ma-audio komanso m'ma-video ndiye leloli pamene mwangolemba chikalata chija ife achinyamata mu Eastern Region tikuona kuti sizikukwanira chifukwa anthu kalata ija ambiri sakuyiwerenga komanso ilibe value pa nkhani zowerenga kalata ija kotero kuti anthu akumatumizabe video yanu ija yotukwana ija kuitenga ngati kuti zikuchitikabe niyo simunapanga withdraw ndedzi kutivuta ife kuti tauze kuti anapanga withdraw chifukwa kuti ambiri amakonda kumvera kusiyana ndi kuonera kapena kuwerenga kotero kuti tikufuna kuti tukufunsani kuti mubwererenso ngati kupepesa kwanu kuli kwa choonadi kulibe nthangala za mkuyu mkati mwake kulibe nyerere mubwere ndikupanganso video yopepesa kunena kuti ine Suleimani Same Suleimani ndapepesa ABCD koma pamene anthu akudabwa kuti zidafika bwanji Suleimani kufika chonchi ndi pamene ife timauza kuti nanga si Suleimani watu zikuoneka kuti sukulu ndi mbola sukulu ndi mbola ndithu tidakuonani nthawi ina yake mu 2024 mutapikisana nawo mufuna kupikisana nawo ku famu mutakokera majekete koma nthawi ina mwadzidzidzi chidangotulukira chinamando choyendetsa zimenezo akunena kuti tabweretsani certificate yanu ya form 4 Suleimani munapanga maso mwazumwazu
peti tikunena kuti opikisana mpikisano umenewu aende mkati mwa madzi asambire. Munayamba kusungunuka Sulemani kuyamba kuoneka mawanga kuti anthu akani ndakhwangwala alibe sakakowa alibe certificate ya folo. Munangoti ndipite kuseri kuntaye madzi omweyo kutulukira uko munang'ambika ulendo anthu kudabwa kuti mkulu amene uja akuthamangitsa wakuba kapena mkulu amene akuthawa kuti waba muli ino a Sulemani. Tsono zimenezo ndi zimene anthu mwina akhoza kudabwa kuti iwowa ndi munthu wokuti sizimakhudza zina zilizonse munkhani zimene zimayankhulidwa zija. Chifukwa inu wani Dr. Tupele Muluzi amamakana ndi puleya nzawo amene atakapikisana naye pa ballot paper malingana ndi kuyankhula kwa chipani cha DPP kuti amene angakakhale pa ballot paper ndi Arthur Peter Mutharika. Nayonso malinga ndi kuyankhula chipani cha UDF amene angakakhale pa ballot paper ndi Dr. Tupele Muluzi. Kotero kuti mapuleya awa ngati akugundana ground. Si. Ngati mene zililimo kwa Silver nada ndiye ngati zinali choncho mili sent ngati zinali choncho kunena kuti akumakana okhaokha zimenezo eno a Sulemani sizidaka kukhudzani nkonse chifukwa awo ndi mapuleya amene inu mwasankha UDF so asankha ndipo sizingatheke nkutheka komwe kuti DPP monga challenge pano kuti tipanga kampeni yosatchula azipani zina achakwera mwatchula akabambe mwatchula Joyce Banda mwatchula Tupele Muluzi mudzatchulanso kuchipani kwanuko. Ndiye zimenezo zinatipatsa chithunzithunzi chakuti nkutheka kuti munthu akakhala wopanda sukulu ngati ine zimamvuta zinthu zake ndiyesa ndi mmene munapangiramo. Koma chifukwa chakupempha kwanu khululuko ife tamva. Ife tamva koma mubwere ndi video kapena audio. Ndipo zimenezo zimveke bwino kwambiri. Ndithu tolemekezeka a Sulemani tikudziwa kuti ena afunsa kuti kodi nanga bwanji munthuyo ndi phungu wa nyumba ya malamulo pali njira ziwiri. Wani akhoza kukhala kuti adalembera zomwezi zomalembera zimafunika kuti munthu dziona malire ako ndi awa. Moti kulembera mwina adalembera zomwezi za madulirazi kupeza certificate zomalembera atakula kalezi mwina ya folo kapena ku parliament kuli ka department kena kamene kamamuona kuti munthu ya anthu akwawo ankonda koma ngati ali ndi JC timfunse kuti kodi chizungu amatha akampanga interview kuona kuti chizungu amayankhula bwino ndi kumva bwino amathekanso kumulola kulowa mnyumba ya malamulo. Zimenezo tiyesa kuti ndi mmene adalowera amenewa Sulemani. Ndiye tiperekanso mapepala okhudzana ndi kuti zimene tikuyankhulazi muzione ndithu kuti zidawavuta iwowa mu 2004 nthawi imeneyo Dr. Bakili Muluzi ali thukutameketa pena paliponse kuyenda dziko la Malawi kugulitsa bingu wa Mutharika kuti mwina akapange konvisi anthu akuthyolo mulanje phalombe asamadule anthu mabere. Ndithu mpaka ndikumpatsa munthu wa mtundu wawo. Ndipo mission ya Muluzi idatheka ndithu kuti anthu amene amapanga makani aja atalowa bingu anthu aja adawamvera mpaka zodula mabere zidatha. Koma tsoka ndilo wachake ndi wachake nkumene kunkabwera alubino mpaka nkupezeka kuti alubino aja nkutchula anthu amene adagwidwa kwa Masambuka waku Machinga. Nkupezeka kunena kuti mpaka kumupha mafupa ake kumatchula kuti olemekezeka Peter Mutharika ali mgulu lotenga nawo mafupa amenewo nkumakapanga misika. Tisayiwale ankafunanso paja kutenga alubino onse a Malawi kuti akagulire malo ku America ndi akamangire manyumba akasamale kumeneko adzikasunga kumeneko. Chidakavuta nchani kuwagulira malo kuneno kapena kumangochi kumene anawagulira alomwe kuja ndikuayika kapena kulikonse kumene adakawagulira malo amene alibe anthu ngati neno uyu
amati chani uyu Mwanza kuli zimalo zambirimbiri zopanda anthu malo ngati kuti kamapita chakumpoto kuyambira Muzimba Chiweta kumapita uko zimalo zambirimbiri chidakavuta nchani boma kungotenga malo kwa amangira alubinowo ndikuapatsa chitetezo kumalayiko kuno kuti abale awadzika aona zikusonyeza kuti amene adawatchula ajansika adali nawo mkulu mmeneyu ndipo bakufuna kuti abwererenso alubino asoweso mtendere ndipo kuti awini kwa alipo adzayesetsa mu bwino wawo kuyendanso maliseche kudana nawo ulamuliro umenewo koma kuti palibe lubino amene angapereke voti yake kwa apita Mutharika chifukwa adaona mazunzo akulu kwambiri. Pomaliza Sulemani mukamakhala ndi malire popanga zinthu zimakhala bwino chifukwa muone ife apa tingoyankhulana nanu inu ndi amene mwalakwa sitikulowerera zakukwanu chifukwa nthawi ya Summers amene anali azibale anu asiku transport paja musaiwale kuti adzisuluka siku transport kuti dzitha mphamvu adamgwira munthu wina akuponya nkhuku mu mtsinje wa Mudi kugwira kuti iwe bwanja kuti imene ndikupereka nsembe kwathu ku sataniki timapereka nsembe nyama pamenepa tikakhala anthu tilibe timavunga nyama m'madzi mmenemu mu Mudi zimenezo timachita anali akubanja amene aja azibere anu a Summers ndipo munthu sangabwere pano nkumapanga criticize zimene zija chifukwa chonena kuti sizikugwirizana nzandalezi muzikhala ndi malire osamati munthu mwayamba kapena kuti simunamumve bwino atupere muluzi basi kumakafika kwa bambo ake mpaka kumaka anena za matenda zokuyenda ndi ndodo ija ndi ya ufumu tufuna tikuuzeni lero sikuti mafumu onse amene amayenda ndi ndodo ndekuti mafumuwo amadwala nsana kapena china chilichonse koma zimakhala ndodo za ufumu umene ujada waveka ndi anthu akunja oyanjanitsa mayiko adapitapo ku Nigeria kuyanjanitsa mayiko pobwera kumene uja anabwera ndi ndodo imene ichi tufuna tikuuzeni akagontha mkutu inu ndiye tikupemphani tikuuzani kunena kuti mubwere ndi audio ya video imene ikhonza kumafufuta zimene munanyoza zija mwakoma nonse Malawi nkhani ndi zimenezo tili pano ife china chilichonse chofuna kuanamiza wanthu tidzibwera ndikuuzana nanu zoyenera kuchita ndithudi mwakoma nonse Malawi ziko